Halo, selamat datang di tugas Passion Center Care Mata Kuliah Swamedikasi. Ini anggota kelompok 1, Ain sebagai pasien 2, Asman sebagai apoteker 1, Ara sebagai apoteker 2, dan Ari sebagai pasien 1. Kasus pertama, seorang pasien bernama Erianti datang ke apotik terdekat dengan keluhan batuk, pilek dan demam untuk konsultasi dengan apoteker karena kondisi kesehatan menurun diakibatkan karena sering begadang mengerjakan tugas. Tibanya di apotek. Selamat sore Mbak, ada yang bisa dibantu? Iya, selamat sore Mas. Saya kesini mau mencari obat untuk saya nih Mas. Boleh Mbak, Mbak ingin mencari obat apa? Saya mau cari obat demam sama batuk pilek Mas. Baik Mbak, silakan duduk terlebih dahulu ya Mbak. Sebelumnya, atas nama siapa Mbak? Atas nama Erianti Astika Mas. Boleh saya tahu alamat dan nomor handphonenya? Oke baik Mas. Untuk alamatnya sendiri itu di Jalan Raya Pantura nomor 9 dari Jakarta. Terus untuk nomor HP-nya itu 0859 3259 8872. Baik Mbak, kalau boleh tahu usia Mbak saat ini menginjak berapa? 22 tahun Mas. Baik, keluhan yang Mbak rasakan saat ini apa saja? Itu Mas, saya ini sekarang tuh ngerasa kayak badannya itu sakit panas gitu Mas. Terus waktu saya cek juga itu suhunya 38 derajat. Terus ditambah juga sama batuk terus, sama tenggorokan itu kayak ada dahak tapi nggak mau keluar gitu Mas, susah keluarnya kayak ada pileknya gitu. Baik Mbak, kalau boleh tahu keseharian Mbak ngapain aja ya? Kalau misalkan keseharian sih saya aktif dalam kampus ya Mas. Terus kebetulan juga sekarang ini lagi banyak tugas praktikum gitu kan Mas, harus ngerjain tugas itu. Kadang juga sampai begadang. Terus ya kayak gitu sih Mas. Terus untuk tidurnya juga jadi kurang teratur gitu Mas. Baik, sejauh ini apa yang sudah Mbak lakukan untuk mengatasi demam dan gejala-gejala lainnya? Untuk semalam itu saya cuma minum air hangat sih Mas. Kirain kan karena kedinginan abis hujanan gitu. Baik, untuk gejalanya sendiri, kira-kira sudah berapa lama ya, Mbak? Saya baru merasakannya semalam Mas. Baik, sebelumnya apakah Mbak punya alergi obat atau riwayat penyakit tertentu? Nggak ada Mas, aman-aman aja sih. Tidak ada. Baik, apakah Mbak sudah bisa meminum obat dalam bentuk tablet? Tapi jangan diketawain ya Mas. Saya masih belum bisa nih Mas kalau misalkan minum obat tablet. Suka nyangkut terus gitu jadinya. Jadi kadang saya mutahin juga obatnya. Tapi kalau misalkan sirup, saya bisa. Oh iya Mas, kalau untuk obatnya, boleh nggak ya pakai sirup aja? Oke, baik Mbak. Sebelumnya saya jelaskan terlebih dahulu. Kondisi saat ini Mbak itu kurang istirahat sehingga Mbak jadi gampang sakit dan imunitasnya turun. Oleh karena itu timbullah gejala-gejala seperti pilek, batuk, dan demam. Oleh karena itu izinkan saya untuk mengambilkan obat terlebih dahulu ya Mbak. Oke baik Mas. Baik Mbak, ini saya sudah bawakan obatnya ya Mbak. Ini untuk demamnya Mbak bisa menggunakan Sanmol, Sirup Forte. Ini diminum sebanyak 3 kali sehari, 1 sendok makan, dan diminum sesudah makan. Lalu untuk batuknya dan pileknya juga saya berikan Activate plus ekspektoran ya. Kemudian ini diminum sebanyak 3 kali sehari sebanyak 5 mili atau setara dengan 1 sendok teh.
Nah, Mbak harap berhati-hati dalam penggunaan obat Activate ini karena efek samping dari Activate ini yaitu mengantuk. Jadi, saya harapkan Mbak mengkonsumsinya tidak pada saat sedang melakukan aktivitas berbahaya seperti sedang mengemudi. Apakah ada yang ingin ditanyakan lagi, Mbak? Oke Mas, untuk penjelasannya udah jelas banget ya Mas. Tapi ada yang mau saya tanya ini. Kebetulan juga saya ini kan jadi kurang makan gitu Mas. Jadi makannya itu kurang teratur gitu. Nafsu makannya kayak berkurang gitu Mas. Nah kira-kira ada obat tambahan atau suplemen tambahan enggak ya Mas? Ya baik, Mbak. Saya ambilkan dulu ya untuk mengurangi dan menambah nafsu makan Mbak maksud saya. Sebentar. Iya Mas. Baik, Mbak. Ini ada Cavikur sirup. Ini berguna untuk menambah nafsu makan Mbak dan untuk menambah imunitas Mbak, daya tahan tubuh Mbak. Ini diminum sebanyak sehari 2 kali sama 5 ml 1 sendok teh. Kemudian diminum sama sudah makan ya Mbak. Dan juga selain minum obat ini, Mbak juga harus menjaga pola makan dan istirahat supaya kondisi Mbak cepat pulih. Nah, nantinya apabila dalam 5 hari demam, batuk, pilek, dan gejala lainnya masih belum reda, saya sarankan Mbak untuk konsultasi dengan dokter ya Mbak. Oke baik Mas. Baik Mbak, apakah ada yang ingin ditanyakan lagi Mbak? Sudah cukup Mas. Baik, jika sudah cukup, bolehkah saya meminta Mbak untuk mengulangi penjelasan saya yang tadi? Oke baik Mas. Jadi sependengaran saya itu tadi untuk Sanmol sirup partainya itu diminum 3 kali sehari sehabis makan. Lalu untuk batuk pileknya itu ada Activate Plus Expectorant itu diminumnya 3 kali sehari sebanyak 5 ml atau setara kayak 1 sendok teh ya Mas. Terus kalau misalkan untuk Activate-nya itu kan ada efek samping mengantuk, jadi saya tidak boleh mengonsumsinya itu saat melakukan aktivitas berbahaya gitu. Terus contohnya itu kayak mengemudi. Terus tadi juga untuk penambah suplemen penambah nafsu makan itu ada Cavikur ya Mas, diminumnya itu sehari 2 kali. Terus untuk yang lainnya itu kalau misalkan demam saya ini selama 5 hari itu masih belum reda gitu, jadi saya bisa langsung konsultasikan kepada dokter. Begitu bukan ya Mas? Betul sekali Mbak. Nah, sebagai informasi juga, nantinya pada saat Mbak melakukan pengobatan ini, nanti akan saya lakukan controlling melalui WhatsApp. Apakah Mbak berkenan untuk saya lakukan controlling terkait dengan kondisi terbaru Mbak? Iya boleh Mas. Baik, Mbak, apakah ada yang ingin ditanyakan lagi? Sudah cukup sekali Mas, tadi penjelasannya juga udah menyeluruh ya Mas. Baik, untuk harganya, untuk Activate Plus ini seharga 49.500 dan Sanmol Sirup Forte-nya seharga 23.500 dan untuk Cavikurnya ini seharga 12.000. Nah, untuk totalnya itu 85.000. Ini untuk obatnya, Mbak. Oke, terima kasih ya Mas. Ini untuk uangnya Mas. Baik, saya terima ya, Mbak. Uangnya pas. Terima kasih banyak, Mbak. Semoga lekas sembuh. Oke, makasih ya Mas. Melakukan controlling kepada pasien di hari kedua dan keempat pengobatan. Pasien Ari sembuh, namun di kampus melihat temannya sedang tidak enak badan. Kok kamu layu banget sih In? Kayak pucet gitu. Kamu lagi sakit ya? Duh, apalagi bentar lagi kita mau praktikum nih In. Jadi harus tetap sehat dong. Apalagi nantinya juga kan bakalan sibuk banget nih jurnal. Iya nih, badan aku rasanya nggak enak banget gitu. Dari semalam pilek, pening gitu kepala. Terus ini juga tenggorokan rasanya gatel banget. By the way, boleh coba sentuh jidat aku nggak? Menurutmu suhu badanku tinggi nggak sih? Soalnya aku ngerasa dingin gitu. Oke, coba kesini deh In. Wah iya nih, badan kamu panas banget In. Coba deh kamu ke apotek yang di depan sana. Soalnya kemarin juga kan aku habis konsultasi kan ke apotekernya. Terus alhamdulillah nih besoknya langsung agak mendingan gitu.
apotek yang di depan itu ya? Iya, betul, In. Oh ya udah kalau gitu aku ke sana dulu deh, makasih banyak ya. Oke, semoga cepat sembuh ya, In. Ya, makasih ya, Ri. Seorang pasien bernama Ain mengalami demam, batuk dan pilek karena beberapa hari lagi akan ada jadwal praktikum. Ain datang ke apotik Sehat Melulu. Selamat siang Ibu, ada yang bisa saya bantu? Selamat siang, Mbak. Saya mau beli obat buat saya, Mbak. Baik, Ibu mau cari obat apa? Obat demam, pilek, sama pusing, Mbak. Baik, sebelumnya kalau boleh saya tahu dengan Ibu siapa dan usianya berapa? Nama saya Ain, usia saya 21 tahun. Baik, Ibu Ain. Keluhan yang dirasakan apa saja Ibu? Ini jadi kepala saya tuh pening banget, Mbak. Hidung saya juga meler. Terus kadang bersin-bersin mulu gitu. Tadi dipegang teman saya juga badan saya katanya panas gitu. Terus tenggorokan saya gatel jadi kadang batuk-batuk gitu saya. Baik, Ibu. Tindakan yang sudah dilakukan apa saja Ibu atau sudah minum obat apa saja? Saya belum konsumsi obat apa-apa sih, Mbak. Baru ini aja minum yang anget-anget gitu kayak teh manis anget, air putih anget itu aja sih, Mbak. Baik, gejalanya sudah berapa lama Ibu? Gejalanya tadi pagi sih, Mbak. Semalam udah kerasa nggak enaknya badan. Cuman baru kerasa banget tuh tadi pagi. Baru tadi pagi ya. Iya. Baik, sebelumnya Ibu ada alergi obat atau riwayat penyakit lain tidak? Tidak ada, Mbak. Tidak ada. Ibu bisa minum tablet? Bisa, Mbak. Baik, sebentar ya Ibu, saya ambilkan dulu obatnya. Baik Ibu, ini saya berikan obat Tuzalos ya Ibu, diminum 3 kali sehari 1 kaplet. Jadi dalam sehari Ibu minum 3 kali, sekali minum 1 kaplet. Ya, lalu bisa dikonsumsi pada saat makan atau sebelum makan. Tapi saya anjurkan pada saat makan ya Ibu. Dan Ibu harap hati-hati ya, obat ini bisa menimbulkan kantuk. Jadi saya harap Ibu mengonsumsinya tidak saat melakukan aktivitas yang berbahaya seperti menyetir. Baik, sebelumnya Ibu ada yang ingin ditanyakan tidak terkait cara minum obatnya? Oke, Mbak. Jadi diminum 3 kali 1 kaplet itu pada saat makan. Kenapa ya, Mbak? Pada saat makan diminumnya? Baik Ibu, supaya kita menghindari adanya masalah pada lambung ya Ibu. Jadi ketika saat Ibu makan obatnya ini, perut Ibu tidak kosong. Ya. Oke, baik, Mbak. Saya mengerti. Ada lagi yang ingin ditanyakan Ibu? Tidak ada, Mbak. Sudah jelas semuanya. Baik Ibu, ini saya berikan obatnya Ibu. Totalnya cukup 3.700 saja. Ini, Mbak, uangnya. Baik, saya terima ya Ibu uangnya. Terima kasih banyak. Semoga lekas membaik. Terima kasih kembali, Mbak. Ain dilakukan controlling selama 5 hari dan hasilnya pulih dengan swamedikasi. Terima kasih.